Kok ada suara aneh ya di belakang? Coba aku cek deh. Siapa tahu itu hewan yang lucu. Kira-kira di mana ya? Coba ke kamar dulu lah. Atau jangan-jangan di luar. Ke kamar dulu. Ini kamar orang tua aku, ya pasti tidak ada lah. Ya udah keluar dulu. Di kamar mandi juga nggak ada harusnya. Iyalah, nggak ada. Coba aku keluar, siapa tahu ada. Buka dulu pintunya. Aduh. Loh, apa itu? Loh. Hah? Hah? Apa-apaan ini? Kok bisa ada monyet? Lari! Tolong aku! Tolong! Aduh, lari kemana nih? Harus lari kemana nih? Aduh!